No räägi , räägi , ma kuulan . noh , vaadata , mida vaja . oot , aa . ütle , mis see tähendab . nojah , see õlle mustel on . ei ole . Suhkrust ja rasvast või ? Suhkrust ja rasvast . Mis see asi oli? Skorbut. Haigus või? Kõhub läksid. Aa, millest see tuleb? See on ühe vitamiini puud, meremeestel oli. Ja kogu aeg oli. Ta rohelist ka üldse eriti ei söö, see üldest peab ka olla. Ei, ei, oota, aga mul ei tule võt praegu. Aga üks tark võtis kaasa kogu aeg. Üks kapteni. Ei tekit, aga muidu tekis kõik skorbut. Skorbut? Või pole küll roheliste puudus? Ei, mingi vitamiini puudub. No millest tulevad vitamiinid? Taimedest? Kuivad mehed, millest tulevad. See pole oluline. Sinni võttis kaasa või seda kuule rummi või. Nad vist tulidi rummi. See pole mitte sama asi, mis nad tekis seal, kui nad jäämägedes läksid mingid inimesed ja suurid ära, nad ei osanud rohelist kaasa võtta enda, sõid liha ainult. Oli ka või, kui oli. No, siin pole üldse küsimus. Ei, no kuri järg. Skorbut on selle nimi. No mul on rõsk. Ma vaatan. Vaatud, seal on kohe kiinni. Ja kui on rohelise puudus, saa... Mingi vitamiini puudus. No vitamiin tulebki ju taimedest, jumal õjaks. Ma saan aru küll, aga see on kohe spetsiaalne. Aga see kuradi mingi... Kuradi üle meile... See võttis kaasa, et noh, meremeest ei anda. Mul läksid kõik kuradi niukseks kõhud läksid jäme. Need seal sõid kuuse okkaid, ma mäletan, seal, kes jääpere läksid. Et ellu jääksid. Muidu see lihast ainult, vaatame, nii skorbu... C-vitamiini puudus.
hakkab , algab väsimuse , isutuse , apaatia , igemete veritsuse , D-vitamiini puudus , no D-vitamiini tuleb sul . millest saab see , üks võttis üks kuradi päevakapli , võttis tohutult kaasa ja teadis , et seda saab . haruldane ja raske haigus , mida tõdesid meremehed . jah , no vot , ma räägin õiget juttu , ega ma ei valeta . aga mille vastu see on , mida sellega ravisti , üks päevakapli , seda ei ole kuskil kirjas . ma kohe vaatan siit , jah . Ma kurat teadsin vanasti , aga noh , aju on ka nii pehmeks läinud . joo seda õhuveini , jah . kuskil mul on ajaloo raamatus meelde ja ma olen ikka väga palju lugenud pool raamatut . noh , laeb seda netti . ei leia midagi , mitte kui . nii , C-vitamiin . nojah , aga mis seda sisaldab siis , mingi aine oli , ma mäletan , aga ma ei tule enam meelde , mis asja võttis ka . ja need pidid hulluks , olid ka läinud meremehed , mida me ei allu . no ikka noh , puu- ja köögivilja soovitavad , teravilja . noh , eks seda C-vitamiini on seda sidrunis ka küll ja küll . sidrunikoort võib-olla süüa . kus seda C-vitamiini , no seda ma usun , aga kus seda nii palju oli , kapten oli nii tark mees , võttis seda kaasa reisiga . hakkasid mehed juba niisugust haigustunnuseid hakkasid tulema .
proovin siin saada siis naise peale, siin natukene läks aega ära. Siis siin et... Nii aeglane see, et ma sellega nagu peaaegu mitte võimalt üldse midagi teha. Uue jõud. Ma pean interneti alustaseks panema. Jah, ei, arvutid on raudsed ühte juurde vaja. No mina ei tea. No eks nad on niimoodi, et kui sa hakkad tarka tööd tegema, siis nad lähevad ise aeglaseks. No. Sellepärast nad ei ole loodud selleks, et sa teeks seda, mida inimesele vaja on, vaid seda, mida masinad talavad. Kas nüüd mulje jääb vahestel? Aupeid on mahu, siimad ei ole kollaseks lehtud, ei ole. Maks veel töötas siis. Lõõgastutakse. Millega? Värske õhuga. Värske õhuga. Mis sa sellest uuesti sisse pole mõte? Üks puduga seoksed siin ka. Ei ole ime visiti. Need on mingi tohutusest. Mis kusvel kohas need tuleb? Kevadakid tuleb. Kevad, jah. Suvel on tead neid siin, kui prügi seda iga päev välja ei viska. Veini kerpsed, nagu öeldakse, need pisikid. Ordine kaup on. Kõik korrutavad tõjad. Muidu on nad siin kohes. Meelis paik on. Kui õuna või midagi kõveid, või siin tööd, siis kõtsid ja tuba liha. Lähtis on seal kerpsed kõik. Yeah,
põder rest, ma tean küll, kogu aeg hoiab must teemade rest. Vabandage, telefon ei ole kuulde juba raadises või välja, kui midagi noh niimoodi ütleb. Aga kui sisse saab helistada, siis ei ole laptop, siis on ta see mingisugune... Ei, ta ütleb mulle siin, kui ma helistan sisse, siis ütleb, et see ei ole siin kasutusel, kui ei ole selles piirkonnas või niimoodi. Kui enne, ta ei hakka üldse kutsuma või mis või enne. Aga noh, ma saan teaks kaudan sisse, aga... Noh, tema poja kaudan sisse, see võtab kõsta. Ta kardab mind, see on mulle nii palju võlgu käinud. See kui maja läks koidunud, et maksnud, et tõtsi mulle talve saapa tõstid ja paar jalust püksu muud mõni. Ma ei näiks, jah. Ja kui läheb arli, raha aistuseks, äri aistuseks, siis ära usaldagi, ärgi ainult. Oma naiste vand usaldada. Ei usaldada seda. Muidu pole mõtled, et äri tegema hakatagi. Ei, siis äri, aga noh, mulle neegu kõrgi. Ema tuli ära ja noh, meid kord lähtu. Mul on meid ka. Päris lähetele. Sellegi võtsin ammu juba 20 aastat tagasi viis. Selle ütleme juba vastu tuleb ja siis kui mul raha ei ole, ütlen enam suntsu raha, mis rohkem ei räägi. Mina ütlesin nii suures sõnud. Aga läksime üks kord viidu ja enam ei... No ma ei helista ka, ma ei tea, mida sellest on ümmärit ka. Ja läks nii viidu ja kuuleb see ema maja, minu maja on jõudnud. Noh, ma ütlen, ma sain talve saapad reeska juurde ja paar pole jõudnud, kuuleb nii sopi jalus püksid, rohku pitu verre, kümmati viin, noh, nii viidu. Arvul ikka ütlesid, tulid siia. Noh, ütlevad sulle, et kasvata ise seda linast ja õmble ise püksid valmis. Jah. Tegelikult normaalne vanasti tehti nii. Noh, seda küll, aga ma olen kõige vanem nendest lastest. Kõrati ma ema eest oli siis ka kõige rohkem, aga ma käin selle kõri. Ei noh, see on minu, ei noh, see kõri jälle sellepärast, et võib olla kõige rohkem inimene. Aga siis vaata, kui nad oleksid ise inimesed, nad oleks aitaks joodikud ka. Kõik, noh, see on mida see joodik oleks, aga mõtlen päris joodikud näiteks ikka ka. Ta on kõrgi kõsti juures ka, et oma mingi suurest jõpa. Ei, kõrgi segas viia. Ja no ütle, kui sul oleks ise finansiliselt nagu normaalselt, noh keskmine normaalselt ja sul oleks mingi vend prügikast järjed, mis sa põnniks mööda? Ma päris ei ole selle, aga mul vend ei, noh, meise läbi, tema ei tähtsalt mingid osa, aga ma ei tea, aga ma õde ei ole. Aga nemad põnniks sust küll mööda, kui sa üks päev prügikasti kuidas oleksid või? Ma ei tea võidest, aga vend ei ole sellest, tema, noh, ta on päris. Selles mõttes on oluline, vaata, et sina oled peres ainukene, kes on suutnud sinna allmaailmas hinge alles jätta nagu. Järelikult sa saad veel nad ära päästa pärast. Ma ei ole natuke teistmoodi. See õigus on nüüd usk, et see piisab, et üks perekonnast on hinge alles jätnud, see saab teiste hinge ka pärast ära päästa jumala silmis, kui üks õigeks jäädnud perekonnast. Jaa, aga teal on palju teile tomakad. Ei, kuulanud reaalselt. No ma räägin sulle kõne teile teiste reaalselt asja. Sa ei saa, ära hakka fasistikult jälle enda jura ajama. Räägime su mõistlikult. Ma räägingi mõistlikult. Ma võin kuulata. No kuule nüüd, reaalselt mõistlik jutu, mida rääkis mulle väga üks õigeusu kõrgemaid tasemeid. Noh, ja ütleski mulle niimoodi, et piisab, et kogu perekonna sidem, kui sina siit hingest, siit maailmast ära lähed, et jääb, mis kus iganes see asukoht on, ei ole vaja sellest rääkida, et mis seal on. Aga see koht on teada, et on mingi koht, eks? Ja seal lõpuks vaatatakse, kui ütlesid, noh, et okei, sina oled hästi teinud, on ja. Noh, öeldis, et sul, et noh, mis sa tahad selle eest? Ja sul on siis luba antakse enda perekonna ringi sees, kelle iganes ära päästa, kelle soovid. Noh, mitu tükki ka, kogu pundi ka kui vaja. Noh, aga piisab ühest nagu selles mõttes. Vaata, kui ma ära suren, siis kõik nutavad mu avu. Ei, siis nad tulevad pärast väga tänavad siin, kui sa põrgust välja võtad. Kui oleks kiiremini ära suren, oleks veel parem olnud.
küllatsed, aga sa pead õieti ära surema, valest ära sured, siis sa ei saa midagi päästa. Kuul paela ümber kaela põled. Ja need valikud ja liasjuksed pead olema, et sa pead enne surma õieti tegema asju. Ma ei tea. Ega sa ei pea rikas olema alati. Varast oli nii, et kui kes enese tappi oli. Endel enam, tila lähevad arvused. Et siis surma ja kirikudele maati need. Surnud siis ei lubata. Ei praegu ka põhimõtteliselt. No ma ei tea, kas kõik enesetapulised nüüd halba kohta lähevad, aga enamasti nad teevad enesetapus, nad on ise midagi halba ka teinud, võibolla sellepärast. Ei no see vambule, kellest ma räägin, tema küll tuhkagi pole halba teinud. Armu, suure armu. Just, ainult asi, mida halba tegi, kui naise võibolla võttis. Aga keegi teine poleks võtnud muidu sugust naist. Aga ma ütleb, minul ei ole usu vastu midagi. Usku, kui palju tahad, mul ei ole midagi. Aga mul oli üle ja see oli 42-aastane naisek, ta on kolm last ja suuri maharid. No päeva peal kõmdi. No kus see jumal siis oli? Ootad, ma räägin lõpud. Küra seal ümber prügi kast tegid, nii vana mõtti kõpa, neid võiks võtta ja nii palju kui tahad. Võt kui see üks, miks sa selle kuradi 42-aastase kolme lapse ema võttis ära? Kus see jumal siis? No armu oli. Juhu selle kolme lapse ema, no ma olen teoorias enne. Teoorias on sellel inimesel on sugulased või lähedased, kelle hinge oli vaja testida. Kas nemad need laste eest nüüd hoolitsevad või mitte? Aga ma räägin nüüd natuke. Kuule, jumal on jumal. Näiteks Stalin ja Lenin. No kui räägi, kus ta siis, kus see tema siis oli? Need oligi vajalikud ju. Oli vajalikud, mõlemad. No, ühel oli teist vajanud. Need tappavad neid inimesi. See on kõrge siis, jumal on armuline, kus ta armuline on? No aga kui ta poleks sinna vastu Hitlerit loonud, mis siis oleks saanud? See on nii jama jõttes. Jaa, nüüd on jama jõttes, mõtle loogiliselt, mis oleks... Midagi oleks juhtunud. Ega Stalin ise enda alle ei antud valida Stalinile pärast, et Stalini taga oli nukkele vaine organisatsioon, see oleks teinud oma satanismi projekti... Mingi organisatsioonis? No nalja teed, viis nurk, see on maailma võimsust, see kõik satanism pole kunagi nii suures plaanis veel võimult see endale. Satanismiga peaks on mitte muud. Sest Rooma imperium... Sellepärast nii see, kui Jossi ei tea satanismist mitte tuhkud. Nalja teed, ta ise kiitis saatanat, see on videosse võetud. See on üks vähe, ta üli vähe oli videos ja üks vähene kord, kui ta videos oli, siis ta ütles seda. Seda siin põnema on kokku. Ja otse ta mainis seda inimest. Kus oli läigemalt? Tähendab, ta ütles, kas kurat või saab, ühte ta teda mainis. Üks nendest. See oli teises mõttes. Ei, no ta ütleski selles mõttes, et oi, et umbes niimoodi, et Ameerika pole nii hea, kui räägitakse ja saatan pole nii halb, kui räägitakse. Nüüdest asja ütles umbes. Teises kontekstis oli. Ma pean küll see. Ei, no ta oleks tagada väga kristlane ka ikka. Kapitel läbi. No aga ta oli, kas ta oli mingisugune püha mees, ta ka väga ei olnud. Oli. Oli. Noh, ta kurad oli ju see kuradi Gruusias oli käis selles kapitooli või selles, noh, kirikukoolis. Aga lapse algaritus oli, siis ta teadis usu asju ja keeras usu vastu, siis on eriti kurjus. Aga tead, mis usku neid kõrgeks seal grusiin, et ta ei ole grusiinlane päris. No öeldes, et grusiin, no nüüd on kõik seal grusiinlane. Aga ta on teist usku, kiviku koolis või selles koolis. Ta rohkem ei ole, meie haridussüsteemis võib-olla viis klassi. No see on umbes nagu Mart Laar, kes majandust ajama umbes sama, rääk ta hakkas maailm usu asju ajama, enda nüüd vähe viie klassi hariduse. Ei, Mart Laar on ajal teaduskonna tõrku lõpet. No jah, aga okei. No okei, mis ta seal majandus, mis ta seal, ma ei tea, mis ta seal... Ei, ajal teaduskonna. Ah, ajal, aga majandus. Ajal, no siis tuli nüüd kõrred jõudid, tulid kõik seal. Ajal teaduskonna. Sest mis see majandus on siis ärimehed enamasti või, kes seda õpetab? Ei ole, no jah. Ei mingi varaste mõtte maailm rohkem või mis moodi sõnud? Ei, ta kõike pidi teada, kuidas majandus on, kõik käib, kõik varastada ja tervise riigi kõrgi süsteem, no majandus oli kõik ja kõik. Ja siis tuli ajaloole, see tuli ka ju, aga Mart Laar oli natuke teist moodi. Ja ma mäletan teletest Tallinnast neid vanu kivi hooned käisid puhastus. Prillidega oli juba nii. Selleks näinati, see on kuidas selle kuradi, noh, niukene... Aga vanuse poolest ta ei ole ju Savi sellest eriti vanem. Kuidas sa ei saa nii suur varinduse vahenil olla oma vahel? Savi seal on vanem ju. On ikka vanem? Muidu. Laada virus ka noored. Ta näeb välja nii surnud. Noh, see on kogu aeg niukene... Ei, praegu ratas toolis. No muidugi on. Ta on ikka mingid valmise vanem. Savi seal on virus vanem, aga laada on noored.
praegu täitsa hakkab muret, see hakkab ära surema varsti. Hakkab ära välja. Ei, see on ratas tublis. Ma tean, küll. Aga mis sul on? Mingi kunstimuusiumi direktor. See on jama värk, see tabab siis kohe ema elu võtma käsile praegu. See on nagu ei ole, sest tal on siis veel palju toimetada. Ta pole veel jõudnud valusesse kuskile. Ei, ta on noh, mees. No mis ma võin öelda, no 50 tuulis või... No siis on alles, see peaks tugevuse tipp olema niukene valgus üle... Ei peab kirjutada välja, tuleb uus rahvas välja. No ja mis ta seal jõuab kirjutada? Ma koos Savisele kirjutab, ühel tuleb üks ja teistel... Ei no pärgi koos kirjutama selle, aga ei võtma kunti sinna... Ega ta teise... Näin ja... No ei, neil pole natal ühte korvi panema... Näin, kundisilmal ju, kundisilmal. Ei no selles mõttes, et no mõnevad pead aru saama, kes nad on. No üks, no üks, no kaugus olevad teise. Enam vähem oli. Teise ei ole mõte, et noh. Kõvemad, kõik olid kõvad positiivid klausud. Ma ei tea, noh, Savisel oli kõva ja Laar oli ka kõva poist, kui ausalt oli. No üks, eriti kui ta nägi nii nohik välja, aga siis oli ikkagi... Tegelikult ei olnud nii pehme midagi. Kuradi Tallinna ja kuradi Kelbrit koristus. Ma mäletan, siin telekas oli, mis selle saate nimi oli. Näin tuleb, et see pole oluline. See oli nimukene, 78, natuke vanem kui 10 aastat, noh, üks kord. Dokumentaal mingid on veel selleks tulevad. Need keldrid, vanalina keldrid, pühendus käisid, kivides teinud, soigis teinud, noh, mis soigis teinud, noh, paris. Mart Laar oli seal, võrreld kõvama, igadir oli. Aga millega siis, kas tema see punt ümber, kes see punt oli, kes tal jalge alt kõige rohkem vaik ära tõmbas, on mõnda nimi teada ka. Ta pidi olema oma meeskonnas ikka küll need ära andja ja igasugused sitakeereid seal kokku. Eks see natukene... Või nõrkasi, noh? No vaata, siis on see Isamaa liit oli. No nii. No tema oli selle kõrjasi pomu oli, siis oli. No ja... Ta ju ühe korra tõmmati maha peagi niiski juba. Aga siis eks... Aasta või pool teist valiti uust peaministri. Aga maha tõmmati millega see oli? Usaldus või noh, nagu ikka... Aga mille propaganda tehti nagu selles mõttes? Nagu see on, et usaldus riigi kohdus. Aga natuke läks mööda valiti uust peale. Aga kumb see ikkagi, ma mõtlen nagu Eesti suunalises suundades, kui ikka, ütleme, Savisaar on peaminister või on Mart Laar peaminister, kummaga sa turvalisemalt tunneksid, et kumb nagu Eesti... Seda siin ma ei oska öelda, aga ma ütlen, et kumb oli kõvem peaminister, siis oli Savisaar. Mm-hmm. No, et ta on selja tagune ka kõvem. Ma ei tea, no, see, ma ei mõtle seda Venejaga, et ma ei mõtle, aga Savisaar ei pani tankid kurat seisma, kurat... Enne selle kokku lepe Venemaa, aga ta ise pole midagi kokku panna. Ta arvan, et kartsid Savisaar, Venemaa, Putin kart, või lihtsalt too aeg oli kartis Savisaar. Aga kui eestlastas ta saab seal tagavõttu? Jeltsin oli selle. Jeltsin oli meie poiss. Palmer Tellus oli vend. Sa ei usu. Aga see on küll. Aga vaata pilti. Kus olid paljud vene mingid tähtsad on olnud siit Eesti kandis, mingid mõisa aegadel olid ka, nad siit tulnud siit kuskud mingid naisi või mingisugused tutmused, nad olid palju siin. Eesti ümber on kahtsalt palju olnud tegelikult seda. Ja ma vaatsin siis oli edaks. Paned Savisaare või paned Kalmer Tellussuru peal, kui tõsta seda pilti sedasi sedasi, ei tea, kumb. Ja üks vanemõtt ütles... Üks teine noor versioon on ka nüüd Savisaarest, ei läheb samas kui välja... Noh, Savisaareks ma räägin selle. Savisaar on teine või sellest kõne pitti. Ma räägin sellest kõne. Selle rätme on natuke tilga võtma. Ma mõtlen, kas... No Jeltsinist räägime ja Kalmer Tellussaare. No täpselt ühte nägu ja kaksikud lõnnad ja üks naiste rahvas seal Lõuna-Eestis, et kaksik venale. Üks on no, Kalmer Tellussaare seal Eestis, aga teine küüditati emal ära ja jäi kurad üles näpust ilma. Ja Jeltsin ei ole üks näpul ilma. Nasta Eesti oli. No. Ja kadunud ja viidi kurad Venemaa kuradi põhjadesse lastekodusse. Ja seal tarkas, noh, tarku eest oli, käis Venemaa ülikooli kõik läbi, meisse sportlane võrkpalli tõele. See on maailma kõiki rääkinud. No on, täpselt on. Ja siis, kui Tallinnas enne see aega oligi see, kui see putsi värk oli, ööröö, lennukiga tuli seal, Leningradist tuli, ja selle oli Leningrad. Kui siia Tallinna lennuväeg ja andis Savist, siis oli Savisaar võimu. Saatsid need kuradi teletorni juures kõik
kadusid nahku jääd tulles, niimoodi. Aga tagasi lennud, kui julged minna, siis sõitis Lõuna-Eestis tuli veri. No see kalmedel läbi selle Lõuna-Eesti autokuluvieskooliga, no seda oli kuulikindel autu. Ja sõitis Peterburi tegas, mul tuli Švitsemis lennudiga minna. Aga sõitis siit Otepelti. Kodukohas. Aga ta oli olnud niisugune, kui ära viidi, oli mingi viieaastane päkapikku. Huvitav värk, seda ei tea keegi, kõik on uurine. See on jama juht. Ega see võib jama olla, aga väga sarnad. Eks need kookjad olid veel, neil pidi olema kookjad, aga nad ei saadud igale pole ka ise ennast rääksma. Aga ta oligi lastekodus ja siis üks perekond Venemaa ja võttis ta enda juurde kasa. Ma ei mäleta neid kuradi kohtida. Aga see on väga tõepärane, kas ta on nüüd või ei ole tuvast selle vastu, ma ei tea uuri. Pikalt ka mõnevõi suured olid Penusarast mäletud. Laulis Karmel Tõmmel. Mina tõrla on muusikat seda võinud. Ei, no sa ei teadki, aga see oli noh, suur ja rätnikul. Meeter ligi 1,90 meetri. Ja Eltsin oli täpselt samasugune. Aga oli ta Eesti nagu selle ingele nagu oluline see laulis Penusar on? Oli ta Eesti asjal laulis nagu ingega või oli ta nüüd nüüd su kandel? Kogu aeg oli nagu. Siin entel saadad mäletada. Kuulnud küll, jah. Lapsed istusid põlve peal. Manu Kalmer. Entel. Rikard Reet. No see on mingi kahtlane lend ei olnud või? Ei, jah. No nüüd on suur. Kasugu juhtu, mõtlen endega. No kas on 1,80 oli. Hästi, noh, kuulada kui jäme oled, siis see pikkus nagu vetab. Et kõrendik ei olnud sellel? Ei, no ikka. Üle 100 kilo raske. See Jeltsin oli ka. No täpselt, umbes. Aga jah, see, mis sa ei küsid, see on tark küsimus, et kus sa jumal, mis ta mõtles, kui ta Hitleri tegi Stalini kõrvale? Tasakaalus. No on, ja vaata, mis nad panid Hitleri naise nimeks, panid Eeva, no sama, mis on Aadama Eeva vaata see, no, et oleks ikka jumalik vaata tasakaal nagu. Et ega see nii sama seal ei ole. Aga mis see oli Stalini? Stalini naise nimi? Jah. Mingisugune kuulu jutt käis, et kas Putini või Stalinil oli ka vahepeal Eesti sugemisega naine olnud? Kalinini. Aga ta lapsi siis ei tulnudki see Stalinil. Tule ta pole üldse koolis käid. Ei, ma mõtlen, kes tema lapsed praegu on olnud poliitikas. Mingid tundmatud saavad olla lihtsalt. Kui teete, alles suri ära mõni aeg tagasi, maailma suurima generalismuse pojad, poja lapselapsed ja keegi ei tea, kes nad on. Kõik teavad. No kes nad praegu on siis poliitikas? Ei, poliitikus nad ei pea ole. No on rikkurid. Üks, ei. Kuulin, ma räägin. Need, kui sõda oli, siis oli Stalini kaks pojad. Olid juba, noh, suured täiskasvanud pojad. Ja üks pojad, üred sakslased, küsis vangi. Ja siis tahtsid Stalini lepingut teha. Ta lasi maha lastuma pojad siis või? Ei, ta ütles. Ja et noh, kindel oli vastu. Stalini oli nii juhul mees, kes mingid kuradi reamist ma kuradi selle vastu ei vaheta käi. No nüüd mingi saksa kuradi mingisugune oli. Ma ei vaheta käi. Esimene poeg lasti maa, saksas maa. No tähendab, et mingi vahetada, Stalini poeg. Stalini poeg ei sõja. Aga teine poeg, see sai vangust välja. Ei saks, või see Stalini oli nii olnud mõnud. Aga ta oma poeg, mis olnud Stalini oma lasti? No mis nad võisid üle, et poisid 23. No sellel võis ka juba lapsed kuskil olla, ei olnud siis või? Ei, teine poeg jäi jõnud. Mõtlen, esimene võis ju omakorda, kellegi spermarat äkki võeti ja olid edasi. See Stalin, see on siia maani kuulus, ütlegi. Venelaste käes... Kas usutad, et 23 aastas on ta peal kellegi seksi teinud see Stalini poeg? See ei olnud. Aga... No ei, kui ta kellegi rasedaks tegi, siis ta lapselapsed on kuskil olema. Kuul! Sina võid olla lapselapsed. Ei, sellega, teine Stalini poeg, see on... Ei, aga selle esimene saksid on siduangi ja tahtsid
Saksa kindrali vastu ära vahetada. No nad tegid igas meditsiinilise eksperimente. Ja, no, mis on, sa arvad, sama ära, hakka niukust. Ei, no mõtle loogiliselt. Kas mina ei mõtle, millal... Kas sakslased ei võtnud tema spermat siis? Putsi, sa hakkad jälle oma spermal. No mõtle reaalselt, nad tegid inimkatseid. Ei, nad tegid... Kaksad ei teinud või? Temaga ei teinud. Oh, sa oled kõige võimsam inimese poja, temaga ei tee katseid. Temaga just tehakse kõige rohkem katseid. Mis arvad, sa saad aamus... Sa jälle nii lolli, ma ei viitsi rääkida. Lolli, mõtle loogiliselt. Midagi loogiliselt ei ole. No elementaarne loogiliselt. Mis on, ma mõtlen, et siia kuradi Paide, kuradi politsei ei osku, kohe tehakse sperma katseid. Kas sa oled nii kaadi, nii tähtis või? Kas sa pead ennast sama tähtsas kui Stalini pojapoega või? Kuule, ma räägin sulle, kuidas asi ole ajaloo kuradi nendest kirjutatakse. Ja sellest ei kirjutata ju, sellest ei kirjutata, et Siberist teid inimkatseid. Putsi, see mind ei juhita, see praegu tegi jutu teemuses. No see on ju jutu teemaks, on Stalin ja Hitler ja nende inimkatsed. No kuuled, mis need inimkatsed, sa ei ole nii lõi. Mis arvan, mis nad tegid seda siis, lõbu pärast? Ega nad ei pea nendega tegema. Aa, nendega, no austus oli nii suur järelikult, no. Ju nad siga austasid aume ja värkida. Sa ei lase mul rääkida, ka ma ei mitte sinuga või. Ei no mõtte reaalselt. Ah, midagi reaalselt. Ma räägin sulle, mis on reaalne, aga sa räägid... Ja mina räägin, mis on reaalne, no. Kurra, kõik kurra, kui tulevad, kui ei tea, kus kohas. Sa sõibad ise endast.